Jesteśmy na zebraniu, tak? W Górkach Zagajnych. Temat zebrania, podział sołectwa. Jest ze mną sołtys, Tomasz Osial. Panie sołtysie, ja mam takie pytanie. Zacznijmy od tego. Skąd to się w ogóle zaczęło, ten cały pomysł na ten podział? Pomysł wyszedł po przegranych wyborach na sołtysa. Teoretycznie można powiedzieć, że to nie był pomysł, tylko taka inicjatywa moich przeciwników, którzy po prostu przegrali. 4 lata temu w wyborach sołeckich przegrał ze mną pan Jurand Świerc. W tym roku wystawili oni, jako taka tak zwana, ja to nazwałem taką ich partię, wystawił swojego syna, również przegrał i moim zdaniem tutaj ten podział sołectw to jest dąży tylko i wyłącznie do tego, żeby odbyły się ponowne wybory w naszej miejscowości i w miejscowości w Górkach Domskich. Sugerują się tym, że otrzymałem więcej głosów z Górek Domskich niżeli tutaj z Górek Zagajnych, a z opinii, którą zaciągałem u mieszkańców Górek Domskich, to większość głosowała na mojego przeciwnika. Tylko po wypowiedzi pana Juranda Świerca, po odbytym zebraniu na wyborze sołtysa, pan Jurand zaczął obrażać wieś Górki Domskie, że po prostu nie chce ich widzieć na otwarciu figurki świętego Wawrzyńca, która będzie ta impreza miała miejsce we wrześniu tego roku. Wychodząc ze świetlicy padło hasło, że nie wiem, czy to pan Jurand powiedział, ale z ich strony padło hasło, że PGR-usy wygrały wybory. Dlatego ja jestem cały czas za Górkami Domskimi i za tym, żeby się nie dzielić. A jeżeli chodzi o tego podziału, to sołtys to będzie traktował swoją porażkę? Nie będę traktował tego jak porażkę, ponieważ podpisałbym ten wniosek, bo wniosek do mnie pani Zofia Okrutnik przyniosła w sobotę, 3 dni po wyborach sołtysa, że mam podpisać wniosek w sprawie referendum, czyli w sprawie oddzielenia Górek Domskich. Ja zapytałem się jej w ten sposób, czy taka sama lista idzie po Górkach Domskich. Ona odpowiedziała mi, że nie. Z jakiej racji? Przecież to my chcemy się rozdzielić. Ja od razu powiedziałem, że wy nie jesteście żadnym organem ustawodawczym ani wykonawczym, żebyście mieli takie prawo, że wy chcecie wyrzucić ich z naszego sołectwa, bo za chwileczkę dojdzie do takiej sytuacji, że będziecie chcieli zmiany burmistrza i też będzie musiał być burmistrz tylko na Górki Zagajne, bo wymyślicie, mówię, że macie taką władzę i po prostu nie popieram tego wniosku. Nie popieram tego wniosku z tego względu, że nie wyszedł on z inicjatywy Górek Domskich. Czyli sołtys nie jest za podziałem? Nie jest. Dziękuję. Proszę bardzo.